Ob nach vill Jonker gëtt, déi wësse firwat Bärbelendag nach ëmmer gefeiert gëtt, dat hu mer net erausfonnt. Op jiddefalls weise mir iech an den nächste Minutten, wéi Bärbelendag zu Lasauvage gefeiert gëtt. Well esou wéi hei gëtt Bärbel néierens am Land gefeiert. Zu Lasauvage ass spezifesch, elo grad hei ganz gutt gesitt, mär sinn an enger Minn, duerch déi ganz Leit ginn am Cortège duerch d'Duerf erof, mat der Bärbel gëtt se gedroen, da gëtt eng Mass gehalen, och fir de verstuerwen Biergleit, wat jo ganz kloer ass, dat ass jo Sënn an Zweck och vum Bärbelendag, fir sech drun ze erënneren, wann net nëmmen Aarbecht, mee wann da geschafft gëtt, da ginn et och emol Accidenter an Doudeger. An wéi gesot, no der Mass, da kommen d'Leit mat der Mini-S-Bunn, mam Zuch ginn se ofgeholl bei der Kierch an da ginn se an d'Galerie eragefouert, wou hei dann en agreabele Moment ass, Discourse gehale ginn, Musek spillt. Da si mer komm den Dag virdrun, dann hu mer Buggi gelueden bis 10 Auer, bis 9, tëschent 9 an 10 Auer, jo ongeféier. An dann war den Noper, wou, wou derbäi geschafft huet, den aneren Noper, si mer zesumme komm an hat mer d'Fläsch mam Branntewäin an dann ass eng Drëpp gedronk ginn, oder nach zwou oder nach dräi. An dann hu mer. D'Käerzen ugefaang. Dann hu mer d'Käerzen dobannen ugefaang, jo. An da si mer erausgaangen, dann hat mer Polver bei eis a mat mat Zünder an esou virun, dann hu mer geschoss. An den aneren Dag si mer ze Fouss an d'Kierch gaang a vun der Kierch an de Festsall den Éierewäin do drénken, ne, a dann ass dat gefeiert ginn bis owes, dat war Babelendag. Majo, zënter d'Minn zou ass, huet d'Chorale Saint-Barbe déi ganz Saach dann oprechterhalen. A mir hunn ons eng Kéier begéint gehat, do wou mir mat de Miniasbunnen hei bis Lasauvage erauskomm sinn, hu mer diskutéiert, fir dat Ganzt dann an der Minn ze maachen. Mee wéi gesot, déi Feier ass ni vergiess ginn, mee d'Chorale Saint-Barbe huet sech drëm gekëmmert, dass se einfach oprechterhale ginn ass. Well am Ufank war näischt méi an du si mir d'Chorale, mir si ganz bei d'Embouchure heihinner komm, hu mir eis Lidder gesonge vu Bärbelendag. An da si mer och feiere gaangen. Iewer mer hunn ëmmer eis Bäerbelche gefeiert. Och wa mer keng Musek haten, mer hate keng Mass, näischt, mee mär sinn heihinner komm an dunn ass dat lues a lues ass den Déngen erëm eropkomm, datt den d'Leit, mer hate keng Drobier méi zum Beispill, mäi Brudder huet eng Drobier gemeet an da ass eis Bäerbelchen erëm frësch gemeet ginn a vun do un hu mir eis Bäerbelchen erëm geholl an hu se an d'Kierch gedroen de véierten Dezember. A vun do u feiere mer ëmmer. Fir eis als Gemeng ass dat heiten immens wichteg. Mir hunn Traditiounen hei an der Gemeng an et kinnt ee jo mengen, an enger Gesellschaft, wou mer am Moment jo liewen, déi ëmmer, ëmmer erëm méi schnell geet, dass esou Traditioune giffe verluer goen. An ëmsou méi wichteg ass, dass een esou Veräiner huet wéi déi hei, déi probéieren, déi Traditiounen awer erëm oprecht ze erhalen a virun allem déi Jugendlech drun ze erënneren, wat hei an der Vergaangenheet, wat hir Grousselteren hei an der Vergaangenheet hei geleescht hunn. U sech sinn et heite scho relativ vill Leit, well mir kréie jo an dës Galerie hei och elo keng Honnerte Leit eran. An et ass och, ech muss soen, deen Lasauvascher Bäerbelscortège ass extrem authentesch. An déi Leit, déi heihinner kommen, déi komme wierklech fir dat heiten esou matzerliewen. Ech kenne keng aner Bäerbelsfeier, wou et an d'Galerien erageet a wou et esou authentesch ass wéi hei. Mir hunn nach eis Bäerbelsfeier zu Déifferdeng selwer, wou de Cortège ass, wou natierlech vill méi Leit deelhuelen. An awer ass dat heiten eppes Spezielles an awer extra. A mir sinn immens frou als Gemeng, dass dat hei schonn iwwert Joerzéngten esou organiséiert gëtt.